25 August 2017. Din ibá kintu koinna koum ókkolólla bóliyoré, oinna zati ókkolólla bóliyoré, aásan din óit fare, mogor ibá Ruáingalla bóliyoré bodde ekkán muckilator din accíl. Ruáingar bodde ekkán hala din. Báiyain ókkol, añára yián hoói fari de, bak zodi bicí cókticali óileyo mogor bakoré kissú modúfuk ókkolé yó óran gorí félai fare. Yá yó Bormár hókumot bicí cókticali óileyo Bormár hókumotoré óçai no faillé óran goijjé de íba óilde ki ARSA ye. Ze dinor mazé lak lak Ruáinga gór sára begór ói giyói. Mara zai aró manúic ín ekku gañtor maze gañt gorí aró manúic ín beggún tohón nize baze aiccíla. Añár muúntu añár giya sasato boin maijjé né, sasato bái maijjé, ar gocuddo sasar fua uggúa mari félaiye. Loi loi ma mara maijjé de. Házar házar maa boinain ókkol repor cíkar óil. Itaráttu honó kissú mora ham añárálla nái. Te añáráre mani hondilla zulum goijjé, bóli, kiyé mani, Allah bade kiyé no zane. Házar házar maincé nizor jan áraiyé. Ítara tohón bicí guli maijjé, guli maijjé, añí mok mari óile mori zaiyum, hoi, ítara fot mari, tin sair zone dán dán gori. Ute bóle hoó, añár bordac no ór, añár báiyoré keéngori mari félaiye, hoi bade ítara giyé amare guli mari di fare. Akír tóile añára bídiyo ibár mazé sai, aziya ei 25 August ibá kiyóre hoó de yían. Añára de asé Moge zulum gorí tar bordac gorí no fari, añára de asé Musolman de zulum ke zat di. 25 August kiyóre hoó de yían. Hoóñtte lótiyóre 25 Augustor zobana ibá cúru óiye de yían. Báiyain, e hotá yían zodi añáráttu zana foredde óile kissú hom 9 bosór fissá zaa foribó. Zeén niki báiyain ókkol, añára yián hoói fari de, añárár zekkán Arkan accíl, yían kintu Musolmanor dec accíl. Zeén niki báiyain ókkol, añára hoói fari de, Second World Waror fore lótiyóre Musolmanor zeggúa right accíl, Musolmanor zeggúa hók accíl, úde Arkanor mazé no, Rengumor mazé foijjonto asté asté hótom gorá cúru goijjíl. Musolman decór mazé asé de yíanoré mitháibolla bóliyoré, Musolmanor zekkán nam asé yíanoré homaibólla bóliyoré. Mogor yíanttú 6 bosór fore uggúa zobana aiccé, ze zobanaré añára 1948-or zobana hoiyóre zani. Ze zobana íbar mazé úde Ruáinga no, úde Borma no, úde Mok no, hár uggúa zatiré right dibolla bóliyoré uggúa raza tíaiyé, uggúa jenerel tíaiyé, zennor nam añára Jenerel Aung San hoiyóre zani. É sulor mazé yá uggúar fáñti kintu Musolmanor lidar ókkol accíl. Musolmane yó sáñti dito, zeén niki zobana íbar mazé bodda uggúa health minister accíl bicí mochúr, zar hotá sára Jenerel Aung San tuthúle no loittó. Zar hotá sára Jenerel Aung San honókkan fáisala no goittó. Ei manúic íbar nam accíl de U Razek. Akír 1948-or mazé ze sulor mazé Briticóttu Borma hoó de dec yíane azaadi faiyé, yár fore Jenerel Aung San adde oinno oinno Musolman lidar ókkol, Mogor lidar ókkole mili zuli zettót Musolmanoré bol der, Musolman ókkoloré mouka der, yían oinno oinno lidar ókkole fosón no goré, ítarattú gom no lage. Tói tarfor ammatta Jenerel Aung San, Musolmanor zeggúa lidar accíl U Razek, zennóre añára health minister hoiyóre zani, ar dhoilla cabinet minister ó hoói fari. Akír yíanttú Jenerel Aung San zonor fore uggúa prime minister uiththíl, zennúa Bormar beggúnor first prime minister, zar nam accíl de U Nu. Akír yíanttú U Nur zobanaye 2-3 bosór giyói. Yíanttú saádde asemblir mazé ar uggúa raza uiththé, zennúa yó honór zeggúa hókumot accíl, hókumot íbaré fissá rakíyoré, hókumot íbaré théli diyóre ar uggúa hókumot uiththé de yá. Ei hókumot íba óilde ki Jenerel Ne Winor hókumot, 1982 mazé. Ze sulor mazé Jenerel Ne Winor hókumot aiccé, é sular lótiyoré Ruáingar ze hodún right asé, hók asé, íin din ba din haçat accíl. Ruáingar ze hodún hók accíl, hók íinoré asté asté fissá gorí diya cúru goijjíl. Tói yíanttú zobanattú zobana, zobanattú zobana, bosórottú bosór zaite zaite Ruáingar hálot Arkanor mazé eén óigiyoi de, Ruáinga tuthúle kissú gorí no faittó. Ruáinga zodi honókkan ham goittó saádde óile, ítarattú hámaha ham yíanor permission laitó. Zeén niki kólecot zaádde óile, ítarattú alada uggúa test diya foittó hókumotóre. Yá yó 2012-or age yá. Boóut dhoilla torika motafek Ruáingalla muckilat ó neeli giyói. Akír ze sulor mazé Ruáinga ókkolóre hókumote asemblir mazé mouka diya cúru goijjé, é sulor mazé dekédde decór oinno hodún ethnic group asé de íin, zeén niki Mok. သူတို့က ပစ္စည်းတွေကို အကုန်လုံး လှေပေါ်မှာ တင်ပြီးရင် မြစ်ထဲကို ရောက်သွားလို့ရှိတဲ့အချိန်ခါ Itarar bútore kissú maincé Ruáingaré mouka dedde yían tuthúle deéi no farer. Ruáingaré ze hodún mouka der yíanoré tuthúle fosón no gorér. Tói Ruáingaré ze hodún mouka der yíanoré cancel goríbolla bóliyoré tará dhoilla bodhoilla aáidi ókkol gorá cúru goijjé. Tói tarfor ze súlor mazé oinno oinno zagattú Arkanor mazé manúic ókkol beraitó aiyé, Arkanor manúic Rengun, Melécia zaibólla zai cúru dóijje. Melécia kintúk zai no fari Rengun foijjonto zai faijjíl. Eddur mouka ze súlor mazé accíl, é súlor mazé tarár bútore uggúa pre-plan óiye. Maáni Ruáingaré mouka dedde, mouka ibáre honí sáfor emmíkka gorí rakíyum hoiyóre. Tói akér Me 2012 mazé uggúa Mogór maiyafuaré rep goríyoré, zulúmi goríyoré, mariyoré félai di félaiyé ek zagar mazé. Ze uggúa kintúk maiyafuaré rep goijjé hoiyé, maiyafua íbar nam óilde ki Tida Tue. Tói yárfore Mog ókkolé propaganda sáfalai goijjé dé ki, bonnai sáfalai goijjé dé ki, añárár Mogór maiyafua ibáre Musúlman ókkolé rep goríyoré félai di félaiyé dé. Tói yárfore hókumote tinnúa manúic dóri félaiyé, íin óilde Kemmeng Muslim. Ei góthona yían kintúk óiye dé Ramre mazé yá. Tói akér yíanttú 6 din fore, yáni 3 Jun 2012 mazé, baruwa tobolikor manúic Thanguettú Yengumor bas loiyóre zargói. Ei mamela yían ódde kintúk Thonggúr mazé yá. Tói ze súlor mazé bas yían soler, é súlor mazé kissú Mogór fuainde bas yíanoré uñcí félaiyé. Tói tarfor hoódde tuáñra zenákur ókkol, tuáñra repis ókkol, tuáñra uggúa beguná maiyafuaré mari félaiyó hoiyóre, ilzam lagaiyóre, ítararé nahák kotól gorí félaiyé. Tói rep íba har matá uore tulí di félaiyé, Ruáinga ze hodún Musúlman asé, ítarar matá uore tulí di félaiyé. Tóile yá onorá mamela hoówan dekódde yá, diyán dekódde. Ek dhákottú Ruáingaye hoitó sádde ki tuáñra añárar jomaát olaré maijjó, ar ek dhákottú Moge hoitó sádde ki tuáñra añárar Mogór maiyafuain ókkolóre zulúm gorór. Mogor boóut investigation report e yían proof goijjé dé, é rep íba kintúk Musúlmane nógoré. Tói tarfor yíanttú lótiyoré ze ekkán añárar Arkan asé, yíanor mazé koumi cúru óigiyoi. Zeén néki e kotól iínor ilzam Musúlmane ze súlor mazé Mog ókkolóre lagaiyé, é súlor mazé Moge hoódde añára nógorí. Bólke pecar foóilar gánoré buzáibollá bóliyoré yían ekkán kiriyét goijjé dé, yáni toiyar goijjé dé mamela. Akér yíanttú lagatar hoó bosór foijjonto, 3-4 bosór foijjonto kintúk Ruáinga ferecanir mazé accíl. Ruáingar mouka lofélail, Ruáingaré limitor baára hái maitto noditó. Yáni Ruáinga nizor górot ónor foreyó, nizor decót ónor foreyó, nizor mahólot ónor foreyó, nizor cómacot ónor foreyó, ziyólor mazé táikke fán hálot óigilgói. Tói akér yíanttú 3-4 bosór fore, é Arkanollá bóliyoré, é Ruáingallá bóliyoré, Ruáingar hókore tuaibálla bóliyoré uggúa organization toiyar óiye. 2013 mazé Mogor ibár moksús, ibár becbák ham cúru óiye dé, start óigiyoi dé 2016 mazé. Mogor organization ibár ageyó aró ódde duwá guruf accíl. Ruáingallá bóliyoré abas dibollá, Ruáingar hókollá bóliyoré mate fán, Ruáingar hókollá bóliyoré ham goré dé éilla guruf. Íin kintúk 1980 zobanar mazé óilde RSO, yáni Rohingya Solidarity Organization, ar uggúa asé dé RIM, Rohingya Islamic Mahaz. E dunúa 1980 zobanar lótiyoré boinné diya. E zobanar lótiyoré Ruáingaré hók dibollá bóliyoré kucíc goijjíl dé. Mogor yíanttú 33 bosór fore ar uggúa ze organization tíyaiyé Ruáingar hókollá ham gorí fare fán, íba óilde ARSA, yáni ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Ibáye 9 October 2016 mazé Bormar tinnán bodda bodda headquarteror mazé bodda uggúa attack goijjé. Zennór mazé hókumote e zobanar mazé yían hoóilde, e attack íbar mazé no zon foijjonto hókumotor manúic ókkolé zan áraiyé hoil. Óito fare morar zeggúa percentage asé, íba kintúk usol nise óit fare. Tói yárfore, yíanttú 2 din fore, yáni 11 October 2016 mazé ar uggúa bodda attack goijjé hókumotor uore. Mogor eré bútore zeggúa thaim soler, yárfore e thaim íinor mazé Ruáinga zeilla duk far, Ruáingar uore ki zulúm ar Ruáingar uore ki ferecanir din guzaredde, Ruáinga ókkolor uore ferecanir ze hodún din haçer, Ruáinga ókkol ze ocántir mazé accíl, íin onorá kolpona foijjonto gorí nofaribá. Zeén néki Ruáinga ókkolé unlimited bacca ókkol wái nofaribó, yáni Ruáinga ókkolé ze hodún fuain biyaibó, íin limitor uore wá foribó. Tin zon yátoba sair zon, yáttu bará ói nofaribó. Kiyá? Ehón hókumotottú ki dhor óigiyoi? Planor mazé ki aigiyoi hoilé Ruáingaré te añára eilla mouka didde óile, itarár population baredde óile, itarár manúic baredde óile añárálla aró muckilat ói zaiboi. Zeén néki rote bóle dicáola manúic, gaa fiçe cúndoijja manúic, íbaye zodi kissú gorí faribó dé éilla íbar gaaré saiyóre mafi faredde óile manúic íba bazaror mazé neeli nofaittó. Tóile ze hodún Ruáinga accíl, ítarar ate hasé ze hodún zoli accíl, íinoré tulí félail. Kiyólla? E Ruáingar gór íinoré duróttu zodi saádde óile yó agagura dahá za fán. Ére hone góle, hone za, hone áñçe, hon hon manúic solafira goré, íinoré trek goríbolla bóliyoré, íinoré saibólla bóliyoré, zeén néki tinnúa Ruáingga ekkán zagar mazé tíaiyóre hotá hoói nofaittó. Maní alada alada kanun ókkol toiyar gorí félaiyé. Zeén néki karfíu di félail. Uggúa zodi manúic 4ttar fore, 5ttar fore, karfí kintúk thaim bák bák goríyoré dil, alada alada thaim loiyoré. Karfíur mazé zodi honóggua Ruáingga manúic baár kúle lot faddé óile íbaré inkaunthar gorí dibar kintúk ótharó goijjíl. Yáni karfíur thaimor mazé zodi honóggua Ruáingga manúic baár kúle lot fazadde óile íbaré guli mari diya foribóu, honókkan súal fusal luwa sára, éilla óthar foijjónto dil. Zeré kintúk óde óde é kanun motafek ebelebel Ruáinggaye zanó áraiyé dé asé. Tóile akír éilla ferecanir mazé Ruáinggar din hal huilla haçer fattha sára óigilgói. Tói yíanttú hom mac fore 2017 mazé bodda uggúa Bormár hókumotor uore etek óiye. Bormár mazé ze hodún fulic estecon asé, cek poin asé, bodharor mazé fulic gáth ókkolor cek poin asé, íinor mazé etek óiye diya. Bormár hókumotor hotá motafek 30cán foijjónto fulic esteconor mazé hámela óiye ín hoódde yá. Óito fare yíanor mazé kintúk usol nisiyó táit fare, mogor Bormár hókumote hoitó saádde ki añárár 30cán cek pousor mazé hámela óiye. Tói é etek íbar mazé 12 zon foijjónto parsenel, fulicor gáth, oinno oinno estaf ókkol loiyóre, oinno oinno hókumotor manúic loiyóre thuthel 80 zon maincé zan áraiyé ín hoil. Tóile etek íba hár torfóttu óiye, hókumotor huá motafek ARSAr torfóttu. Tói akír yíanttú lótiyoré Bormár hókumot eilla bodda uggúa Ruáinggar uore nuwa zinosaid cúru goijjé. Ruáinggar uore nuwa uggúa zulúm cúru goijjé. É zulúm íba yíanttú kintúk zobordós 5 din foijjónto accíl. Yáni 25 Ogóstottú lótiyoré 30 Ogóst foijjónto zobordós accíl. Tuáñre maní bídiyo ibár mazé aññí buzái nofaríyum dé, hoilla hoilla zulúm Ruáinggar uore uiththé dé. Onorá yíanoré kolpona foijjónto gorí nofaríba. Tói yíanttú cúping, monnú, tulatuli, iínor mazé zobordós Ruáinggare haçahaçi soillé, Ruáinggar lac báiccil dé, báiccil dé hálor mazé. Tulatuli zettót añáráttu ódot, añárár muúntu zekkán hál asé, yíanor mazé kintúk tulatulir, añárár ze hodún musólman maa bóinain accíl, ítarar lacóre añára dekíyoré bordac gorí nofarí. Éilla zobordós Ruáingga ókkolóre kintúk haça zinosaid cúru goijjíl. Tóile akír é haçahaçi, é zulúm íinoré bordac gorí nofarí kissú Ruáingga Bangladecót aái cúru goijjé. Ze sulor mazé kissú Ruáingga Bangladecór mazé zulúm iín bordac nogorí aái zargói, é sulor mazé ze hodún cek pousor mazé oinno oinno zagar mazé hókumotor manúic táito, ítara hoitó dé, tuáñra zoogói, tuáñrar dec yían noó, tuáñrar dec óilde Bangladec. Tuáñrar dec zodi yián óito bóli, tuáñráre añára zeilla zulúm goríyum na keno, tuáñra nizor decóre eidiyóre nazaitagói. Tóile éng hoiyóre hókumotor manúic ókkolé Ruáinggare théli theliyóre, théc mari mariyóre nizor decóttu nelai di félaiyé. Tóile akír e Ruáinggagín kintúk Bangladecót aiccé dé asá, e Ruáingga ki duk goríyoré Bangladecór mazé foóñiccé dé yíanor hotá aññí eilla cóñço uggúa bídiyor mazé onoráre buzái nofaríyum. Zeén néki kissú kissú Ruáingga Rasidong elakattú, Busidong elakattú, fisóttu ziín hodún faár accíl, íinoré fakkáiyoré accíl diya. É faár íin fakkáiyoré añárár Boli Bazaror mazé foóñsito dé ítarattú kissú hom 100ta laitó éng hoódde. Uáccá tiríccá aitó diya. Kiyá, ítara zan basaiyóre arekkán zagar mazé aái zaitó, tói éreyó cánti nofailé uzu uzu óde óde ikká aái zaitó. Ikká Bangladecór uzu aái zargói. Tóile ze sulor mazé Ruáingga ókkol zettót nizor decóre félaiyoré aái zargói, é sulor mazé kissú kissú dec ókkolé báfedde, nizor decóre félai zagói dé éillate honó koum nái, éillate honó zati nái. Mogor Ruáinggattú honó eén kissú óiye né, ziínor zoriya Ruáingga kintúk decór mazé tái nofarér, tói tarfor Bangladecór mazé rifúzir cokól loiyóre zargói diya, zan basaibólla. Mogor Ruáinggar uore ze hodún hálot solér, Ruáinggar uore ze hodún zinosaid solér, íin kintúk e zobanar mazé socel midiyar mazé agagura óigiyoi. Beggúne zani giyoi Ruáinggar uore ki oinnai solédde yían, Ruáinggar uore ki zulúm solédde yían. Tói akír yíanttú hokkán decé, zeén néki Turki, Meléciya, Bangladec, iíne Ruáinggalla súaris goitté goitté, tói yíanttú tarfor Ruáingga ókkol Bangladecór mazé aáigiyoi. Yiáno kintúk bodda cúkuriya, itará cúaris loiyóre, itará zimma loiyóre Bangladecór mazé kintúk Ruáingga ókkolóre zaga diyé. Tói tarfor Ruáingga ókkol dhoilla bodhoilla zagar mazé tór luwa cúru goijjé. Zeén néki TV thawar, ziyánoré Yaya Garden bóli hoó, Kutufalong, Baluháli, Thénghali, Musuni, Leda, Zadimura, hár ekkán zagar mazé kintúk Ruáingga sáfalai ówa cúru óiye. But eré bútore beggúnottu aró zekkán impotent rul adai goijjé, Zeén niki ze sulor mazé Ruáingga manúic ódde e kemp iínor mazé aiccé, rifuzi kempor mazé aigiyói, é sulor mazé añára dekídde ze hodin Bangladecór mazé musúlman bái boináin ókkol asé, bólke ére bútore bezati foijjonto asé. Añára Ruáingga maa boináindor duk dekíyore ítara Bangladecór pablik ókkolé ze zettóran fare éttoran modot gorá cúru goijjé. Zeén niki thiañ, hána, fina, hoóñr, hár ekkán jiníc loiyóre kintu Ruáinggare modot gorá cúru goijjé. Ei jiníc yían aziya hoiddé noó, ei jiníc yían ze maincóttu dilor mazé 5 sekenor insaniyot asé, é manúic íine ei Bangladecítta bái boináin iínor honóddin cúkuriya adai gorí nofaríbou. Éilla modot goijjé Ruáingga ókkolóre, ziyán fare yían diyé. Maní zattú ziyán asé yían óile dibar kucíc goijjé. Honóggua maincóttu kissú nái, íbayó ekkán jiníc dibálla kucíc goijjé. Tói akír ere ze sulor mazé edúggún mamala soler, Ruáinggar zettót ferecani agagura sápalai óigiyói. É sulor mazé kintu Bormar zeggúa hókumot accíl, íbaré kintu bidecóttu dóra cúru goijjé. Zeén niki United Nation, Amerika, oinno oinno dec ókkolé, Malaysia, Tarki, Bangladec, iíne Bormar hókumotóre gíri dóri félaiyé. Ruáinggar uore tuáñra eto boro kella jenosaid goijjó hoiyóre. Tóile yárfore Bormar hókumotóttu dec íinoré zuab diyé dé ki añárar uore bodda uggúa terrorist attack óiye. Étolla bóliyóre añára yíanor zuab diyí dé. Íin añárar decór manúic noó. Étolla bóliyóre ítara añáráre mari faijjé eén hoiyóre Bormar hókumote oinno oinno ze hodin dec asé, íinoré zuab diya cúru goijjé. Ére zuab dedde íba honnúa yá? Aung San Suu Kyi, faáctik. Kiyá? Íbaré é zobanar mazé Bormar hókumote Mogor hár ekkán mamalar mazé íbaré matat dito. Kiyá? Nobel Praisor nam asé, étolla bóliyóre íbar hotáre dec duniyai biccác goríbo hísafe íbaré muúntu dito. Mogor las las íbar zeggúa Nobel Prais accíl, Nobel Praisor nammán ódde dóngco óigiyoi. Fura duniyaiye íbar Nobel Praisor uore kritisais gorá cúru goijjé. Yáni fura duniyaiye yián huá cúru goijjé dé, saúwa uggúa Nobel Prais unar, uggúa Nobel Prais faiyé dé maincé nizor hókumotóre basai loiyóre oinno hodin Ruáingga maincóre zulúm goijjé dé yíanor uore bol dedde aró. Tói báiyain ókkol, eré bútore ekkán hotá luwai táikke dé yían kiín hoilé, akír Aung San Suu Kyi ye añárar mamala yíanoré ze sulor mazé Bormar hókumotór uore etek óiye, íbaré terrorist etek kené hoiló? Yían ki duniyair mazé faáctik óiye dé néki eilla mamala? Ze sulor mazé honóggua zati, honóggua koume nizor hók tuwa, é sulor mazé koum íbaye hátiyar atót loile, nizor hókolla abas dile, é zati íbaré terrorist hoiyóre duniyair muúntu sáfalai gorí dé? Noó. Eilla histori kintu aró boóut asé. Zeén néki 1775 zobanar mazé Amerika hoó dé yían kintu Briticor andáre accíl. Amerikaré Britice hókumot goittó dé yá. Tóile ze sulor mazé Amerikar decóitta manúic ókkolé, Amerikar decór maincé azazi maa cúru goijjé, é sulor mazé duwá lidar nizor decóitta maincór hókolla bóli tíail, nizor decóitta maincólla bóliyóre hátiyar atót loil. Ére bútore uggúa maincór nam óilde ki George Washington, ar uggúar nam óilde ki Benjamin Franklin. Nizor decóitta maincólla bóliyóre hókor abas dibálla bóliyóre ham gorédde yá, yáni freedom fighter. Ze sulor mazé itará British Empire or uldha ham gorér, decóitta maincólla bóliyóre larái gorér, decóitta maincólla bóliyóre abas tulér, hár ekkánor mazé itará mater, é sulor mazé British Empire e itaráre ki hoóa cúru goijjé, itará óilde terrorist. Itarár fisóttu ze hodin manúic asé, itará yó terrorist. Terrorist hoiyóre thaitel diyóre taráre kotól goríbolla bóliyóre. Tói akír yíanttú meénnot goitté goitté, meénnot goitté goitté, ze sulor mazé Amerikattú Briticor pawar hótom óigiyoi, Briticor hókumotóre neelai di félai faijjé, é sulor mazé Amerikar zeggúa faáctik president boinné, é president íba honnúa? George Washington. É Washington hoó dé íba honnúa? Ze Washingtonoré British Empire e terrorist hoóil, é Washington íba president boinné dé yá. Tói ze sulor mazé George Washington president boinné, é sulor mazé George Washingtonoré Nobel Prize diyé cántir. Sóiya ze maincóre kintu terrorist number one hoitó, é maincóre decór cántir zoriya Nobel Prize diyé dé yá. Yíanor cúde yían ekkán example noó, yíanor arekkán barik example aññí onoráre di. Ze sulor mazé Nelson Mandela, Afrikar mazé ze hodin hala manúic accíl, íinor ze sulor mazé dam no accíl, íinoré ze sulor mazé European ókkolé, oinno oinno dec ókkolé dam no ditó, ítararé gulam báfiyóre estemal goittó, ítararé ziyót faiyór mazé genocide goittó, ítararé beizzoti goittó, é sulor mazé kintu uggúa Afrikar mazé nuwa lidar toiyar óiyore accíl, zennúa nizor koumor hókolla bóliyóre, nizor zatir hókolla bóliyóre abas dil. É manúic íbar nam ki nam? Nelson Mandela. Ei Nelson Mandela nizor koumoré cánti dibálla bóliyoré, nizor koumoré kamiyabir mazé foóñsaibálla bóliyoré 25 bosór foijjonto ziyól háittil. Ziyól háçanor fore ze sular mazé ziyólottú neeli aiccé, é sular mazé ei Nelson Mandela ibáre Nobel Prize diyé. Tóile Nelson Mandelaré ziyólot diyé dé kiyólla? Nelson Mandelaye zettót nizor koumolla bóliyoré, nizor zatilla bóliyoré hókkor abas tulér, é sular mazé oinno oinno hókumot ókkolé, super power dec ókkolé Nelson Mandelaré terrorist hoiyóre elan gorí di félaiyé. Nelson Mandela ze ze hodin hotá hoór, íin loiyóre decóitta manúic uot tulór, decóitta maincé hókumotor uldha ham gorér. Eén hoiyóre Nelson Mandelaré terrorist number one banai di félaiyé. Toi akir é Nelson Mandela 25 bosór foijjonto ziyól háçanor fore ze sular mazé neeli aiccé, é sular mazé Nelson Mandelaré Nobel Prize diyé dé yá. Haré? Zaré terrorist number one hoitó é manúic íbaré. Tóile duniyai yíanor mazé hókkor abasor dam ó sular mazé asé, ze sular mazé hókkor abas yían sóiyi mazé bodoli zagói. Tóile yá onorá buzí faijjó, ei 25 Ogostor histori ibá hon zobanattú lótiyoré aiccé dé. Ei historir uore kintu aññí puruf goittó sailé aró hoggúa bídiyo banai fariyum. Toi yá añárár muúntu ekkán rasta asé dé, yían óilde ki, añára hár uggúa Ruáingga maa bóinain hár ekkán jinícor mazé, bála rastar mazé ek abas óiyoré ham gorón, hókkolla bóliyoré ham gorón. Añára Ruáingga mosáil yíanor mamalar mazé ze báiyain Ruáinggalla bóliyoré sóiyi dil loiyóre, meénnot loiyóre ham gorér, ítararé kintu añárár dilottú aziya loti mori foijjonto dua asé. Zen tará Ruáinggar raitolla bóliyoré, Ruáinggar hókkolla bóliyoré ham gorér, zen tará Ruáinggar hókkolla bóliyoré cóhid ór, ítararé Allah Subhánahu wa Taala Jonnotul Ferdusor mazé dahíl gorók. Amin. Toó kintu añáráttu báiyain ókkol doccúa laçí uggúa fuzá boniyoré, uggúa takot boniyoré ham goríbar kucíc gorá foribóu. Allah zen tará bála meénnot goríyoré, zen tará bála niyot loiyóre ham gorér, ítarar meénnotoré kobul gorók. Amin. Assalamu alaikum.